Johan Bungiat numei angkom lai mat na hinan le Jesu olive moala apeta hi jingmong mata in bia ina ahing pe kya a mizosia akunga ahing pe wa tuale ama ato a amau thu ahilta hi thua chin lai gyal mi tele farisai te numei khat angkom lai amat u akunga ahing zo pi wa alai kim ta wa ading sa wa akunga siapa tam numei a angkom lai ta akiman ahi dan lai bua mausi in tambang mi khu suanga selup ding thu ahing pia hi hinan le nang bang chiting na chi e achi u hi tampen ama he na ding amu thei na ding wa azeet na wa again wa hi hinan le Jesu akon su a amau te thugen zalo bangin akhut me in leya agial hi thua banga ado mun seng zia un ahing da towa akungwa nala wa khel na nei lo penin ama nu sep masa he achi hi akon su kia a leila a agial kia hi to chin ama on tam thu aza on asiale pha theina on mo pai in au pape na ki pat atop dongin khat khatin apei mangtawa Jesu le alaya ding no menu mai anwa sia ta u hi Jesu ada do ta in no menu chilo midang koima amuta si a akunga no mei nang hing he te heya ta u ahiai koiman siam lo hing tan sa lo ahi mo achi hi amanun mangpa koiman siam lo ang tangsa si achi hi Jesu na kunga ken jong siam lo ka hing tangsa si hi pay in len hial kia non sin achi hi Jesu leitung khowa ahi to chi na kungwa ke leitung wa ka hi ke hing zui po ma miala akho hei si dinga hinnawa anei zo ding hi achi hi tua zia in farisai te na kunga nang le nang ki thei pi na hi bo hi na thei pi na thu adi si hi achi u hi Jesu na donga akungwa keile ke ki thei pi na thu gen hi taleng zong ka thei pi na thu adi a hi azia pen hei sunga hingki pana hei lang pe ding ka hiai chi ka thei hi hena le no ten ka hingki pat na thei si wa hei langa pe ding ka hiai chi zong na thei si u hi no ten ta sadanin vai na homwa ken koi ma tunga vai ka hom si hi vai hom pia na hitaleng zong ka vai hom na adi ahi azia pen ke ngen tang ka hi si a keile kapa ahing sol pa ka hi zo o hi nadan lai bu sungwa zong mi ni thu thei pi khu adi hi achi akigial hi ke pen ke ma thu thei pi khat ahi a tole pa ahing sol pan ka thu ahing thei pi ahi achi hi tua chin amau na kunga na pa heya umahiai achi u Jesu na donga no ten keila nang thei si wa kapa zong na thei si u hi ke hing thei u la chin kapa zong thei ta ding hi ve u chin achi hi tam thu te Jesu bia in huang sunga silat te koi khom na muna atu hil la ya again na hi to le koi man atunga khut a si u hi ahun atun nai lo zia in Jesu na pe mang ding thu again lo na Jesu na kungwa again kia a kapay mang di nga no ten na hing sui ding wa na hel na wa na si ding wa kapay na a na hing pay thay si ding hi tua chin juda ten ama le ama ki that ding ati ay kapay na a na hing pay thay si ding achi zia in akichi u hi tua le ama na kungwa no te pen noi lama ki pan na hi wa ke pen tung lama ki pan ka hi no te tam lei tunga na hi wa ke pen tam lei tunga ka hi si hi tua zia in na kungwa na hel na wa na sidingo azia pen ke ama a ka hi chi nagin tat si ule na hel na wa na sidingo hi ka chi a hi achi hi to chin ama on akunga nang koi na hiai achi u hi Jesu na kungwa achi la na kungwa ka gen ma khu ka hi achi hi ta tung tang thuwa gen ding le vai hom na ding tam pi ka nei hi hinan le ahing sol pa pen adi hi ama a pata ka zate leitung mi zo sia kunga ka gen zel hi achi hi aman pa thu amau te kunga again a hi chi a thei si u hi thua chin Jesu na kungwa mi hing tapa na khai kang zo chiangun ke ama ka hi chi le ke ma thu in bangma ka bol si a hinan le kapan ahing hil bangin tam thu te ka gen zo a hi chi na thei ding hi ama ke hing sol pa ka kunga a hi pa in kay ngen tangin ahing nusia si hi ama kipa na lam silte ka bol ngit zia in achi hi tam thu te again lai in mi tampi in ama aging ta u hi to chin Jesu ama ging ta juda te kunga
kathu a na zingule kanwa zui te na hita ta uhi toale thuta na thei ding wa to thuta in no te ahing suwa ta sa ding hi achi hi amau na dong wa kote Abraham hale suan te ka hi wa koi ma suwa le salin ka tangai si uhi bangchida na no te suwa tat sa na hidingo na hing chi a hiai achi uhi jesu na mau adonga chi ta in ka hing hil ahi koi zong hel na bol po ma hel na suwa ahi suwa pen kum tonin ina a den si a hinan le tapa pen kum tonin a den hi tua zia in tapa in ahing suwa tat sa le na suwa ta ta dingu hi Abraham hale suan na hi u chi ka hing thei hi hinan le no ten ke tha na hing tumu hi ka thu no malung sima a lo zia in ken ka pa ku nga ka mu te ka ge na no ten na pa u ku nga na mu te u na bolu hi achi hi amau te na dong wa ku nga Abraham ka pa u a hi achi u hi jesun akungwa Abraham ta te hi ulachin Abraham na septe na sem dingu hi hinan le tu in ke pasian ku nga ki pat a ka za thuta hing hil pa tha na hing tumo hi Abrahamin tambangin na bol si hi no te na pa u silbol te na bolu a hi achi hi tua chin ama on akunga ko te zolta ka hi si u hi pa khat ka nei u tua khu pasian a hi achi u hi jesu na kungwa pasian na pa u hi le ke na hing it ta dingu hi azia pen pasiana ke pada hing pe ka hi a ke ma thu a hing pe ka hi si a ama sol ka hi zo hi bangchida na ka thugen thei siam lo na hi wai ka thugen na pom thei lo zia u a hi no te na pau doi mang pa ana hi wa na pau deilam na bolu hi ama khu achi la ke pat a twal that pa a hi a ama thuta a lo zia in thuta a ading si hi zo again le zong ama a khu again na hi a azia pen azo thei pa hi a twale zo na pa zong a hi thuta ka gen zia in no ten na hinging ta si uhi nalawa koi a hiai khel na thuwa siam lo hing tangsa thuta ka gen de bangdinga hinging ta lo na hi wai pasiana ki panmi in pasian thu te angai hia hi to zia in pasiana ki pat na hi lo zia un ama thu na ngai henwam si uhi achi hi to chin juda te na dongwa akunga nang samari mi na hi a doizol na hi ka hing chi u kachidi mama u hilo hiai ma achi u hi jesu na donga ke doi zol ka hi si a kapa toy a hi zo no ten ke na hing pa toy si u hi ken ke ma thupi na ka sui si a vai hom na sui mi khat a hi chi ta in ka hing hil a hi mi koi powin ka thu azui le sina achiam khangai si ding achi hi to chin juda te na kunga tu in wang doi zol na hi chi ka hing thei ta o Abraham asita a gwal nei te zong asita o hinan le nang mien ka thu azui le sina achiam khangai si ding na chi hi asisa ka pu Abraham sangin nang na thupi zo ama gwal nei te la asita o nang le nang koi a hing ke bol na hiai achi o hi jesun keile ke pa toy hitaleng ka ki pa toy na bangma hi si ding ahing pa toy khu kapa no te ka pasian u ahi na chi pa u ahi hinan le no ten ama na thei si wa ken ama ka thei hi ama ka thei si cheleng no te banga mi zuaw ka hita ding hi hinan le ama ka thei ta a athu zong ka zui hi na pu u Abrahamin kani mu ding anwam mama a amutange a akipa mama hi achi hi to chin juda ten akunga nang kom som nga zong chingnai lawin Abraham namukhata ama achi uhi jesun akungwa chi ta in ka hing hil ahi Abraham masangin ka umta hi achi hi to chin amau ten asena dingin suang alawa hinan le jesu akiphual a bia ina pat apot hia a alawa peiswa in apeita hi